Nws poj niam tuaj mas tseem tau kiag plaub hnub mas tsis tseev hav mas plaub hnub mas tsis txwm hnub no tsis tom qhov na. Ho txij kiag hnub nws poj niam tsis tau tuaj mas nws yeej tuaj tos koj txhua tag kiag thaum los tsev na, koj txhua txhua hmo los. Thiaj kom tas cov npub ntawm kuv ti npua pob tav tsis. Xử lý kiểu gì thì xử thôi, nó đã nhận rồi, không phải nó khai đéo ý gì nữa đâu. Khai như thế là được rồi. Đủ rồi, cứ nói là neb đã. Bây giờ neb, kuv hais no neb, hais tiag tiag mas ib yam mas tej thaum mas tej thaum nws thiaj thauj kuv, tej thaum mas nws tsis thauj. Kuv noog no, neb ua tsawg tes lawm qhia los zog qhia ncaj tsis zais ua tsawg tes. Ua ib tes los twb ib tes qhia. Ua kiag lub tsev twg ua kiag twg qhia kuv thiaj paub. Ua kiag twg qhia los. Ua ib tes, ua ib tes. Nej nqaij khaus ces, nej nqaij khaus ces. Ua ib tes kom lawv tso si kom. Txhob tsoo nram koj xwb, koj kwv ntaus, txhob muab tsoo nram cov nkaig no xwb. Koj kwv ntaus. Koj mus thawj, koj mus nws hu maiv, koj mus ntsa los koj mus koj. Nws kom koj mus ntsa los mas ua ib tes ntsa. Koj tsis tau qhia raws pog cov kws nyob koj phải qhia txawv. Koj làm gì mà neb ua ob tes đúng một tháng. Tau Qhia tsis ncaj kiag tiag. Neb qhia zoo zoo. Peb qhia zoo zoo yog ib yam li yog kwv tij Hmoob tab sis yog nws tau ua li kuv, kuv paub kuv tias nej pom kom tib toj, nej pom tib toj pom. Nws tseem lam hu lam hu kuv tab sis kuv tas kuv txhob teb lawm. Nws lawv tias Phooj Ywg tawv tawv, peb hais tsis tau Phooj Ywg los tsev, Phooj Ywg hnub no Phooj Ywg muab peb dav dav ib hnub, Phooj Ywg hu tau Hmoob tuaj peb mus nram tsev. Muab coj tso, teb kuv nej pom yog tau tus Phooj Ywg thov Phooj Ywg yuav ib pab. Koj twb hais, koj twb pog twb tias pog nrauj, koj twb tham koj yuav xwb las. Ua tshoob tam sim thiab las yog. Them nyiaj hmo no. Neb muab nyiaj los ib fab ces neb yuav xwb. Peb niam txiv kuj nyob no, neej nus nyob no tas. Lawv cais neb li. Mas zaum no niam tais kom muab rau koj yuav, koj tham tav no peb tuaj tav no nws yeej muab rau koj yuav. Zaum no ý koj giải quyết kiểu gì? Ý koj bây giờ đã lệnh rồi, koj giải quyết gì? Ho koj cho peb ra quyết định tuaj. Tsis yuav, yog yuav mas peb yooj yim los peb tsis hais koj mas. Yuav mas peb ces tau mus tsev xwb, tsis yeem yuav na, yuav yuav koj xwb na. Yog yuav ces coj mus tsev, yog tsis yuav ces peb muab rau koj. Hais no, muab koj poj niam los xoo mas los peb hu qhia koj poj niam. Koj poj niam hais li cas? Hnub no mus saib hauv TikTok ces nyuaj lawv cov kwv tij no. Kuv twb has tas mej cov kwv tij, mej mus ua dlaag zog ces kho nyiaj zoo zoo no, mej tsis mloog has ces zag nuav ces mus dleev rog Moob tej puj ces kawg yuav xwb lauj. Them 25 om moog rau 55 om yuav qhov puj no xwb mas. Cov kwv tij lauj, xyom ua tus qauv zoo na, xav coj zoo li tus phooj ywg no. Mus tham los puab puj ces cia li cov txiv dlaab hab tus yawg cia li kuas yuav them 25 om no na. Peb tsis txhob tig moog ua ib yam tus phooj ywg na. Nyuaj siab.